4 años que llega así. Se metió el perro y se metió el poli, se le escapó. Cuidado con el perro. A ver, agárrenlo. Agárrenlo del perro, agárrenlo del perro. Ya lo fueron a lanzar. Bueno, ya estaba, ya quiere jugar. Que mete gol el perro, que mete gol el perro. Sí, llévatela. No se lo puede quitar, no, está jugando mejor en el partido, vean, no puede quitársela. Que venga Cannavaro. Que venga Rafa Márquez a quitarle el balón porque este Alebrije tiene el completo control de la cineta. Nada más que quiebre, ole. No puede ser que medio de 10 no pueda. ¡Ole! ¡Ole! Está feliz que se lo agarre. Señor productor, desconéctanos. Desconéctanos, señor productor. Que la mande guardar, por favor. Mira lo que falta. No, ya se llevó el partido. ¡Ole! ¡Ole! ¡Ven nada más! Este es un crack. Este es un crack.